Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha apha ke ngenkwenkwenyana na-22 years phaa idifenda kwiqela leKaizer Chiefs phaa u-Etienne McCarthy. Umfana omdala kunendaba ezithi ke iKaizer Chiefs ingamluza umfana omdala ngoba ilizwekazi lapha eAzerbaijan lemfuna ngamandla amakhulu umfana omdala efuna liqela lapha libizwa bana yiSabha FK. Umfana omdala kubonakala ngathi i-deal ke izawuphumelela. Khumbula into kubana ke iKaizer Chiefs yenze sure into kubana ke mayimsayinise icontract umfana omdala ngoba ibona iperformance yakhe, ibona nendlela ajonge ngayo. Into ethetha ukuthi ke ilizwe lapha okanye laa team yapha eAzerbaijan kudala imakhele umkhanyo umfana omdala ifuna ukumthatha. Uyawukhumbula into kubana ke uba ke le deal ka-Etienne McCarthy ithe yabe iyaphumelela, uzobe ke uyiplayer yesithathu eKaizer Chiefs ke enyathela ke kulawa amazwe. Khumbula into kubana ke sino Hendrik Esteen umfana omdala wahambayo wabheka phaa eAzerbaijan umfana omdala, kube noSiyanda Xulu naye owahambayo wabheka phaa eAzerbaijan umfana omdala. Kusho ukuthi xa ideal ka-Etienne McCarthy ipasa, uzoba iplayer yesithathu ebheka kwela lizwe esuka phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Ziyavakala ke intetha ke ezithethwa zinzululwazi zithi ke ela lizwe nala team ingamnceda u-Etienne McCarthy anyathele phaa kwi-UEFA. Kodwa ke loo nto yawuxhomekeka kwi-performance yeteam yakhe nakwi-performance yakhe u-Etienne McCarthy, ngoba kuyabonakala into yokubana ke i-deal ingathi ke ingahlangana. Kodwa bathi ke abazingcuphephe nawukhumbula ukubana kusazodlala lwakhe i-qualifiers ke ze-AFCON. U-Etienne McCarthy ungumqonqozi kwibafana bafana. Yeke nje ukubana ke ikhange abizwe kule game, ungumqonqozi phaa kwibafana bafana, ngomnye ke wee-defenders eziyi-future ezilikamva phaa kwibafana bafana. Kuthiwa ke iyawuxhomekeka kwi-performance ke, ngoba ke ngalinye ixesha ii-players zalapha eMzantsi Afrika ziyawela zifike zohlulakale kula mazwe, zi-endaphe ngoku zingadlali, zi-endaphe zibulalelwa likamva zingakwazi ubizwa kubafana bafana. Kwatshe kwabalwa ke abafana ke noNkotha abathe bahamba babheka phesha kwamazwe, ooYosef Marti. uNkotha umfana omdala kwacaba izinto azimhambelanga kakuhle. Loo nto ke yayi-endapha ichaphazela ke ibafana bafana, ngoba naku uNkotha ke engabizwanga kwibafana bafana. Iluloyiko ke labantu abaninzi ke phaa ku-Etienne McCarthy besitsho besithi ke xa enofika into zakhe zingamhambeli kakuhle kulaa team ingaba sisiphelo sakhe phaa kubafana bafana. Kodwa ke thina simenge lithi xa uHugo Broos noHerman Mkhelele bezawuphuma kubafana bafana emveni kwe-World Cup, kuqaliswe abantu abatsha, noba nguPitso Mosiba. KuPitso Mosiba ikhona into engathi akhona amahle engathi ulindele sasikhundla sebafana bafana, engazi kuPitso ke angangena nomnye umntu phaa, not Herman Mkhelele or Etienne McCarthy bangangena kubafana bafana, ngoba uPitso Mosiba akazufika khethe yena phaa, uzofika asebenzisa italente, akazufika nomoya omdaka nomoya ombi wokubana ii-players ezithile angeke zikwazi uthathwa kwitimu ethile. Into eyenziwa ngulaa nto zangoHugo Broos noHerman Mkhelele ayithandeki phaa kubafana bafana abaphulaphula. Asitsho ukuthi benzeni, kodwa ayithandeki. Kodwa ke lithemba lokubana uHugo Broos yena akasabuya emveni kwe-World Cup, akwazeki apha kumkhelele ke ngento yokubana ke into yakhe yawuqhubeka kanjani, ngoba uHugo Broos akahambelani ne-performance yeplayer. But uNkotha akamthathanga. O-Okon aba noMakhanye zii-players esingazaziyo, endisho naye ukuthi akazazi, kodwa uzibizile kubafana bafana. Uzibize kanjani? uMilo Brandon Peterson isizathu soba ngababizi akabazi i-behavior yabo, kodwa umbuzo endinayo, u-Okon i-behavior yakho uyayazi na? uMakhanye i-behavior yakho uyayazi na? Ngoba nabo babantu uyaqala udibana nabo ngoku. Ikhona nje into engahlanganiyo phaa, futhi ke exhaphaza iiteam ezifana neKaizer Chiefs, edobelela ii-players ezifana nezeKaizer Chiefs, ngoba izizathu zabo ziye zingavakali. Kodwa masithembe into yokubana ke emveni kwe-World Cup ibafana bafana yawuwela ezandleni ezi-right, yonke into ibe right. Ningangena ke abaphulaphuli ke
nisho into kubana nina niva kanjani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.